awui kaphaning mangacheilākla, kala ana hānghai chi mangapatlākla, chi atam kachida leishikhami, sokhami chi ngasānlaga ina laa akha sāngai. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning. Mister Michael aruila sāli hāngda khalei kala Tangkhul Church wui choir master la sāda khalei pa hi, ishi Tangkhulwui marakli mang maningla Buddhana lumashanmilaga, ipi mang maningla ayar maleili, kakazip atamlila, laa kasāli, kathānli, kazangla mayarnao akhana. Laa sākathei chi mang maningla, kha awui wuklung hi Varivarali mihailaga, khangatei khikhui vang maninglila, Varivarana hokhui china awui ming tekmateikhavai kaji, ngakhei khangkahai khamakhā chi, aja awui mirinli shākhi sāsāda khaleina. Ajakum October li Laa Saklong Vashina organize sālaga choir wui kathānbingli tamchitheiki kaji a resource person akha sāda ungmira. Ishi Tangkhul Church lila hithāda katonga khangarum hili ya, ithum khalei makhalei vang maningla kha ithumwui katom khangai kaji pa chi. Kala choir bingna discipline akhali laa mathālāk eina kasā kaji, Varivarali khokharum atamli, Prohowui mangāli ithumwui wuklungli khangkā khami kaji ya, kahaolāka, church wui ningchānglāka. Chieina ali ishi church na sponsor sākhavai kaji pa va, ishiwui board bingna mamayāhaina officially ithum chi masāva understanding na leihaina chi. Eina chilila, naramwui choir wui kathānbingla masoila rāra da shitsangai. Thāda aja Tangkhulnao ngachaili solāk haina eikhoina kahāng hi, shanaowui shongla Vareshi laa kasāli, thāda kashunglāk eina Vareshi laa eikhoina, kala platform hi ngacheiung ngacheivālaga, shikachin masāla Varivarali ngakhei khang eina laa kasāwui ngachaili, ina phaningakha thāda mathāmeikap kaji ngalānaobing aja team hili zangda khalei, ina hina hina da mahānglala, nathumnala nganālaga thāda thei. Mikumowui mirinli mataimeikap kaji, aman sakmeikap kaji hi Varivarawui ngatangkhami hila kachangkhat. Hili aman sakkhamei khangatei maleimana. Ini khaniwui mirinli mi hina, longnao hina, inili ngateingasak, kaikhali chuimeida khangkai, kaikhali nemmeida yangtai, khalei chiwui athishurda, tamkakhui chiwui athishurda, tolop chāda khalei chang chiwui athishurda, phasā khamathā, yangkhangai, kateokha shikhamei, sāngkhamei chiwui athishurda, mibingna ithum hili a khipākhala kaji pa chi identify sālaga, category khailaga haimi jinwa. Chi mikumona semkakhui. Hithāda mikumona, nava hili shukzangai, nava hili shukzangai, na rākha ina nganingkāki kajina, na rākha ina mayangkāki kajina kaji tākap eina ithumli khaikhui mikumo hi postmortem thā hi yangda. Ya. Mathālāk kahaiya yaronao hi thikahai tharan hili katatlaga zang, hiwui ahui hi, hi hengshoklaga, oi, thāda hengkahailaga, alungwui structure hi chang, arukwui hiya, mirukwui lāka thāda, mirukwui sāra. Ahuinao china thāda, atungwui ahuinao chi. Men kapai, men tei kapai, teilaga tamchingrik eina chili ningchāngngasak. Kha ahui hi thukmeihai. Amathik hili ramkhailaga, rāshokhailakha, hi hengshokhaira. Kachinaoli ramda lei chi yanglu. Chiliya kasāngnaola pai, khamahonaola pai, degree khalei makhalei, ngarai kasā. Varivarana mikumo hi semkhuilaga, mikumona ringvā maman chieina Varivarana phaningungsi. Mikumo hiya, chifa eina semkakhuina chi Varivarana phaningungsi. Kha chifa eina semkakhui mikumo hili, awui kharinga khakha hi sangkhami tharan, tekhamatei leisina, hayāshingai leisina, nana khayāngang phungda khalei hi suihaoki kaji, pārhaoki kaji phasā china khamatai maning. Kha Varivarawui manglā kharinga amik eina matheikapai. Varivarawui sakhui khuida, chukmajalaga matuila khalei chi, chi pāsingda lei. Chieina Varivarana aman saklāk eina kakhui chiya, nawui iwui manglā hi. Varivarana hi aman sakko kaji hi kachung atamli ithumna, mei hi aman sakki kaji kharar hi, wukhananglāki. Varivarana hi khikha maningmana kaji chili ithumna khikha thāda, Varivarana phāya kaji ya kajipa hi tongkazā kachungkha lei. Varivarana maphāmana kaji, phāya kaji hi tākhanar kachungkha lei. Nawui mirin, iwui mirin, athang thangda kharinga kakhā chi ngayarshok kahai tharan khi lākla sai. Khare kasāng kahai, simpam thatharlaga, halangli, Shillongli tamnaobingna camp sālaga, camp li ungzang tharan sui section akhali, ithumli ngatangkhamiwui maramli ina khangatui tharan, ngasui section li mangāli kapam yaronao akhali ina nganingkā ngasāda kacho, katonga tunin nali ngahānkālu da ali ngahān, itao. Nali yorni kaji nawui aman kayākha zang kajiya, ala machuk machuk phāmada, mahāngthei. Es, matheimei. Ai, thāda hāng, thāda horchak machi khi tam nawui ningli rākachang chi, na kajipa hili market li yorni kaji, kayākha mini chithāda mayāhaono aman hi, kachung chung chunglaga ana hāngda, thing maku chi. Ali thing maku mi kathāda mayāhai chi. Scooter ashee akhawui second hand akhawui aman makāsāna. Kachangkhat eina, aman saklāk kahai Raymond kathāwui suit akhana, aman sakmei kharhai da. Kha awui estimation li, ana chāklaga, awui aman chi thing maku eina chāk. Last bench li kapam mayarnao akhali, cho, itaonada hānglu. Hāngphalungra jin masāpaimana nganingkāda. Ojā, ina yorlala makhuiki jihaida. Akhalatta chungkha ina yorlala makhuiki jihaida jitang jida. Marakhali nawui aman hina khalattana luchungchulaga, ai, ithumli khipānala yangngaira khala sai. Khipānakhala leishira khala sai. Ithum kathā ya mishanli makachangmana da, ning teolāk eina, kachangkhatlāk eina, iniwui ning hakpai khi leilāk khala sai. Okathui hili ithum okthuilaga, kakhanang kakazā rāsāsā kahai tharan, kathai kachām china rānganai kahai tharan, maikashi china ithumli rāfuro kahai tharan, na khipākhala sai, ngayum tir eina, ngahui kachang mi chida, ning mahakkapai mirinli ithum okthuisi. Kha nawui aman hi, iwui aman hi, ina hi milu kajipa china marakhali decide masā. Loki kajipa hi, nawui aman hi kayākha mipai, kayākha sakla kajipa chi, nana lakh 10 milu jila, miki kajipa china nava thing 10wuina jiakha, nana khi paina. Kha nali lopa khamipa china, nawui aman hi hiyākhana kaji hi, mikumowui mikyanli iniwui amanna masakmana. Kha ithumli ngatangkhui Varivara china, inili mikhangai aman chi, pheisā kazip sālaga malopai, shimlui mathuisanglaga mangathāpaimana. Nawui aman chiya, sinā lupā eina mangatangkhuili kapai, mangachekli kapaiya, kharinga Varivara, awui aman kasaka, wuklung eina kasoka, khamathinga, pheomi kasapa ashee china, nawui aman sāya, iwui aman sāya. Jishu Khristali zanglaga, Jishu Khristawui lumashan khami chiwui aman kasak phaptākahai mi maningla, okathui hili ning haklāk eina kasāngkha okthui kavā kasak khipākha maleimana. Nawui ning kahak masāngpaimana, tāda mavāpaimana. Kha nana Jishu Khristali zangkahai chitharan, ini khaniwui identity hi, na khipākhala kaji awungawui awunga, okathuimang maningla katang makhavaiwui awungawui nao sākasak kahai tharan, nawui khayākakā chi awui mingwui vang eina, awui shipkhawui vang eina ngateihāng chihaoda. Naramwui pamsang phi chi avu eina avā makakhala zangmili, Imphalli Ukhrulli leikha, hili rāzangda leilei. Chonram Saturday, Easter Sunday wui mangāli, ini ngayā phone sāngaroklaga ina, pamsang phi, nawui mirinli Jishu Khristana ringshok kahaiwui significant hi khi do? Nana khananglaga kazā rākahaiwui alung chili, zingkum phangā lānghai thukthuk kānghai kya? Awui kakazā chi, Kachi chikur ngalemli vālāk kajina sai. Kaphungwui khararnao shimkhur kaikhana awui vang, apong akhali ning sāchilāk kahai chi thihaira ji. Kashāngwui jina. Awui kathili phasāngkhavai vang kachon ngarānna kaji chi. Tamchāngna chāra tālaga hāngchithei kaji. Maleikashi maningsila. Leishilāka. Ana hānga ojā, iwui mirin hi Jishu Khrista hi maningsāni kachang. Ringshok kahai Khrista hi maningsāni kachang. Ya, mikumo akha sāda chang. Tangmanglāk kahai, ningteolāk kahai, honsanlāk kahai leilei kachangkhat ko. Kha ana kazā rākahaiwui alung chili, atam akhali alung chirarda, mina vāmilāk jina sai. Washroom lila mina vāmda kachang ni. Awui kakhanang kakazā hi vang, arui ana process rālaga, zingkum phangā tharuk hi ringphālāk kahai atamli thuihai mathei. Kapetli narhailaga, kānshokni ka makānshokni khala da khaleiwui condition chili zingkum phangā tharuk kasānglāk kahai. Kha hiwui alungli, ana ringshapkhavai pangshap chila samphanglaga, kharingwui kakhalat leida kharā hiya, Varivarāwui lukhamashan khamili chi. Kala hiwui alungli ana tongmeikapta phaningkakhui ringphālāk kahai china, avāwui mirin, avawui mirin, chinaongarāwui mirin, ana khanangda leilakha, chotda leilakha, shimkhurwui miphu sāhaoda leishikahai vangna seihā sāmamānlaga, pamsāngli Varena lukhamashan khami vang seihā sāmamān maningla, kachichāwui wuklung kapeolaga, sāmathākhui khavai atam, avāvana chiruk kasek thākahai atam, avāvana cham khamang thākahai atam, avawui eina avā mashitli na Imphal tālaga Ukhrul miyur kāthuihaowa chi, hi pamsāngli ringphāna chi. Awui kakhanang kachot hina, kathar ringkaphā, aswang kashok thāda, shimkhur hi sokhami akha kharā thāda, hikathā ngalāna manglāwui aman kasak phaningkhuilaga, mirin hili avā ngalā mathālāk ko. Kathaola mathao, slim sālaga, akrok mathālāk. Achon thang Palm Sunday li ana laa sāthangda, pangshapla, thāda shoklei laa sāi. Yamngailāk kahai ngalāna. Kha saikora chi phungmamānlaga, awui kathuk kaningli, mirinwui aman sakmeikap kachiya, ina ishāvāwui vang kahao khami, ishāvāwui vang kahao khami, iwui chinaongarā vang kahao khami, ina inaomayara inaongarā vang kahao khami hiya, khangatei khikha mamathuisangmiranglakha, khangatei khikhana maringphāngasakranglakha, ngatangkhamiwui ringkaphā hiya samphangngasakngai kaji hi, khamathingna wuklunglāk ko hi. Varivarāwui kaphaningli nganaida khaleiya miwui wuklungli ning phaninna. Aja ithumwui mirin hili mi kaikhava, anaowui manglā thihailala, yarkhok kasāda mi katongali inch 2 chuilaga zatakha, kuisam haklak sāri sālaga zatakha, katongawui inaona sāmathāmei china ning khalemlaga manglā thihai vang makakhanang ava avāva chi. Ishāvā officer na, ava hili, hili, hi sāshappai, awui sonnao circle hili, hila, avāwui manglā thihai hi mang makhanangrar kajiya, ngalānao, yaronnao, avā kajida, Varivarāwui wuklungli tālāk eina leithuihaira ko. Varivarāwui values eina tālāk eina leithuihaira ko. Aja Talui Baptist Church li kum mati phangā rāzanglaga, hili host sāmida khalei kha himang maningla, rāzangda khaleiya khabingwui, leikashiya shimkhurbing ara Delhi li khaleibing chi, hithāda phaningser chi. Tāshungna kahai, tharna kahai, mathāna kahai, tengtina kahai maningmana. Hiwui church li rālumashanlaga, laa kasā, music kasing, khanuithot kachungkha shokna khalei. Aya, isomila theisai na. Mathālāk eina khanuithot kali train sālaga shokrāda khalei, Talui Baptist Church li khanuithotli akhana. Hili sheba kasāli zangda khalei katonga hi, athum katonga khalattawui vang chukmajalaga, khalatta sāmathālaga, khalatta seihā kasālaga, akhalatta ngavai khavai vang chukmaja kapai mi sāi. Kha chili langsoklaga, aja atamli mi kachungkhana marāsāchi kharar, mi kachungkhana maphaning kharar, phaningkhami hi aman saklāk eina khuingasakngaina ko. Naramli government na ground semkhami vang, ringkaphā chila ringphāsa. Shongfa mathākhangasak vang, tadu mathākhangasak, ringphā chila ringphāsa. Shongfa hili zingkum maku zatlaga, ram hiwui tara hi thumrā manglaga, hiwui hall li convenience sālāk eina pamkhuilaga, akatangli kathi manglā eina moreili thihaoki kajiwui katong khi leikhala? Chāmkot haisālala, shongfa chakshi sālala, shim mamathā sālala, kharing ram hili phasā mang maningla, manglāwui kharing sāruk chi samphanglaga khalei kaji hi kayākha katong chāko. Ithumwui ngalong kachāng lungli ambitious sālāk eina ram semkāra, khu semkāra, yur semkāra kajiwui alungli, hili katatlaga ahui henkahai tharan, arukwui eina khangacheewui sāruk chiwui vang mang lam zālaga, chiwui vang langsolaga, china ithumwui goal sālaga zatlaga, katang makhalei rāshokki kaji manglā hili ithumna sakta makhuikharar kaji hi tangmanglāk kahai ko Varivarāwui shongfa. Tangmanglāk kahai. Church hi, i shitsanglāka. I church li kharā hi, kachungkha hi rāngarumsangda, hiwui pulpit hi aja kharena. Hili kachungkha rāngarum. Ram hi khaleilāka. Ram hili Varivarāna somiya kaji pa chiya, iya kahāngli zangngai. Iramwui makakasung, iramwui rot khamrat kachungkha leida leilapai. Ini khangachān kachungkha lungli Varivarāwui leikashi mikyan makhuithui khamiya ram chi, thalui hilākla. Ithum yurwui vangva, shimshaklila, rampānlila, katam kashilila, apong kachungkhali naramwui aming panlaga, Tangkhulwui khupān rampān chi hithāda hāngngaila. Naramli sākatā katonga hi ina yangakha, aya Somdal eina shoklaga, naram azingli sākahai gate chi ina yangakha, hei sāla kayākha zangkhalam thei khangatei tamdala sāda lei. Kachiwui naramna sākahai, nashi taste chi ngatei tei zang khamathā lei. Hili shunkahai gate katonga hi, khipāna sālāk kaji tong changda. Thāda ungta sā mathāna kaji khamathā pa. Hikathā ram hili, hikathā ye kathei sākathei lei chonda, ning hi os ram hi tālai mavāra da, khayā kakā pa chi ya. Aja ram hili, Varivarāli khangachee, Varivarāli ngasunda khaleiya khararnaobing, khanuithot shokda khaleibing hina, hina ninglummei ngasakta ram hili vang. Khangatei rambingli chi papam. Naramli khangateiwui vang, okathuina chilai eina khuilaga, manglāli chiyum kahai, manglāli mimit kahai leikha, ya, ngashanvālaga tāda kachihān leikhavai apong ama leimana se. Ithumli aman milaga ngatangmi kahaiya Jishu Khrista hina ngatangkhami kaji hi permanent ko hi. Permanent. Ithumna Lord Supper khui kachida, ina kachungkha atamli First Corinthians chapter 11 hi Paulna kahāng tui chi. Ana shikhui maronlaga Jishu Khristana zingkum thingkhala Jihudinaobingna Passover mayon kasā chi, ana Thursday wui mayarli Lord Supper haophokmihailaga, chiwui khamui sāi kahateira khamang chili, khamui sāi zangkahai chili, Jishuna cup chi khuilaga hāngluishit chi. Hi cup hi iwui ashee mangā eina tuingashit kathara ngasāhai ko. Varivarāwui mangapat kapai tuingashit hi Old Testament lila mikumoli kachangkhat serious sālāk eina mangapatmiki kaji chiya, keiring chi taizatlaga ashee tāngasaklaga, ashee china shākhi sāi. Aja kathara tuingashit, kathara covenant New Testament liya, yaowui ashee, hamengwui ashee chi mashichinluimana. Kha Varivarāna mikumowui ngasakkhuilaga okathuili rālaga khayon masanglāk kaji mirin chiwui ashee kathar eina shākhui sālaga, ashee hi mangapatluipaimana ji, tuingashit. Nali ili mangapatluikapaiya, chithāda tuingashitwui alungli khalapshan hailaga, Varivarana ngashun khangasak hi, nawui ning makatonga ning chili yangakha, ngayāng haora. Kasāngkha mavāmara. Iniwui ningwui zang matong zang. Hi matui mamānda khalei lecture sāda khaleiya pastor ithumlila atam atam chiwui situation chiwui alung chili marakhaliya, makailuikapaiya tuingashit chiwui alungli ringda khalei mathāmana ithumna. Iwui asam aram tuihān chukhamchu hi yangrākha, Varivarawui iniwui relationship kachungkha kaihai, kachungkha ngayānghaina iwui shong rākha. Kha hi iwui shong hi Varivarana machihānmana. Awui anao akha sāda leikashiwui lungli, ili katom kakhami, ili rarsang khangasak chi Varivarawui ningkachānglāka. Kha iwui acham khamathā iwui otsak eina, ini khani mapāklākmara jini kachang. Pāklāk kahai. Varivarana hāngda hithāda, ithumli awui ashee manga eina, ali avā holaga awui nao ngasā khangasak kahai tharanva, ana ithumli singtit khuilaga, machukho maningshiko. Inina kangkhui hi maningkho Varivara chi. Awui lumashan khami eina, inina morei thumda leilaga rāpheomi chi. Ana nali tharmihailaga mahuimimana. Kha huimilaga tharmi. Ini khanili Varivara china tharkhangasak kajipa hi chang. Ya, ara tharhaoda leishiwui machimate. Kha leishihaida tharkhamina chi mamalaisa. Na thara, leishiwui da kakhui maninglākmana. Kha nali ina tharmihaoda kachiwui lungli leikashi chi continue sā. Chieina Romans 5 kahāngpava, nana morei thumda leiakha, Varivarawui yangkashi sāda leiakha, verse 10 li, Varivarana nali rāpheomihaiakha, pheomikahai, ngatangmikahai chili kayākha mataimeida nali pheomira do. Ali nana avā da mahoranglaga eina leishimiakha, nana ali avā jikahai chili kayākha leishimeihaora do. Kha hiwui mangapatluipai leikashili, ithum Vareshibingna paireilaga, mangapatluiki shida. I huimi samphang, ashi huimihai, kazingram mangao shida paireilaga, ringphāphāpaiki kaji thāda. Morei sāpai license mihai kho khangatei morei masāpaimana. Kachi meifu awang khanang ya, ina huimihaira, license singla morei sālu da khami tākhameina. Chukhamachui hi muishi. Chieina Paulna Romans chapter 6 li pātākha, ivānao varabing, nawui zang moreili thihaida chukmajālu, chukmajālu. Moreiwui pangshap kasui chi ringda lei ko. Kha iwui lungli okthuilaga nana chukmajāki kajiya, iya moreili thihai. Ili aman milaga lokhuihaina. Iya Jishuli sakchāhaina chi phaninglu. Aya testimony khamipa Angmaling chi, awui mirin vang Vareli chungmei sotmilaga, aya chi mina langsolāk kahai kaji chi, khamathā tuina, ala Varena semkahai awui asak hi mathei pava ala phaninglāk china. Laga matheida theikapai akha chiya, ana kahui kahui ngalānaobingna khamayā hi, hinala sākhi akhana. Chieina confidence leilāk eina ana thangli letter makuta tharuk kapivai, ngathor yaolaga ngachin lokvai chi hi. Ana matheiki ala chungchung chung chi. Arui khikha mahāngla a saksai ko naram, nathum ngalānao teida phaningsai, a saksai ko chon. March 16 li sakchāna. Sakchāhailala ya, yaronnao thāfu sino. Lāpreiwui Delhi haila hithāda zatkha marakli. Malai, malai, malai. Ngalānaoli chā manglumsei chini cha. Ngalānaobingli ya, amei amna hānglamsei chini cha. Malai china. Laga yaronnao thāda, miwui shimli cho, chāda mahai sālo, khareli, yaron sāda leilaga, tang phangāli, ana phazā vāhai, kapai. Seba kathum samphangngai. Kha March 16 wui eina, awui yaron mirin thi kaji chang chi. Gaharnao mirin chi ringphok kaji. Asak yaron thākhui. Mangkhangai yaronnao thākhui. Lumlao khangaiva yaronnao instinct chi puilāk eina leifu chi. Khangayā rālaga, meeting vālaga, shim mahanungla, ngalānaoli phasā thuihaosa jiakha ara yo. I shimpan haida khala. I preiva shimli leida kaji pa china. Sākhangai, mangkhangai, sākhangai maleilei kaji maningmana. Kha nali aman milaga lokhui kahai Varivara, chiwui phaptāli ma, hithādala ringngai, hithādala ngavaingai, hithādala hāngngai, hithādala ngayumngai. Kha iva, iwui mirinli, pheikar kathar khuilaga, yaron mirin thilaga, gahar mirinli ringkahai te chang kaji, phaningungki kaji. Chiwui vang eina ithumli Romans li hāngda lei. Nawui phasā chi khare kachang moreiwui khutlai sāda shichinla da mashichinluilu. Nawui pāng chi chipeewui moreiwui instrument masāngasakluilu chi. Kha khi sāra, mashungmi kahaiya, mi akhawui chikat kahaiwui mirin pāngkhān chi, nawui pāngkhān sāngasaklu. Ara iya thihaolaga kasāina pamki kaji maningmana Vareshinaobingna. Nali ringkasak kahai mirin chili active sālāk eina vaoki kaji. Achon thangva Varivarana maningchānga chipeewui instrument sāda zatsai. Achuva Varivarawui instrument sāda zat jiki kajina ithum Vareshiwui mirinli. Ini khanili Varivarawui tuina hāngmida khalei akha chi Job. Ungmaling. Horthuila. Nali ina ngatangmihai. Morei masāmilu kaji Bible li, First John chapter 2 li senglāk eina hāng. Morei masāmilu. Nawui morei katonga ina pheomishapa. Pheomihaira kha morei chi okthuiching kaji chi iwui kakhao lungkho, ina nali chiwui eina mangā sāvāsai. Naliwui kharā atam chili ina makhaonaiya, hitharmeida mahāngmana, ina mapheomi kapai, makhaonahai, na chili ina khuimilāk kha. Kha na thāda mapamshanglu, rarsanglaga, reisanglaga mangā vālu kaji hi, Varivarawui kachot. Kha morei pammi okthuihaoda Varivarana nawui khangazan thei, iwui khangazan thei, khikha sā, khikha sā. Iwui nao akha sālaga ngatangmi kahaiya nana, Manglā Katharawui pangshap hi phungmamānlaga, khikha sāda morei sāmihaiakha, inaomayara, inaonao. Phaninglu, avā nawui yāshong, nawui vang phayā khami, nganingkhami akha leithuiya ko, ali phaninglu. Laga sākahai morei china ning ngateikhuilaga, awui makhangacheiya tuingashit chili hanungluilu kaji. Hebrew lairik hi, Old Testament wui sākasā katongali chongkhameiya chi Jishuna kaji chi phongshokkhami. Hili avāva yāshong pamda khalei, nganingda khaleiya Jishu Khristawui position hi Hebrew 7 wui 23 chi pāta hithāda hāngda lei. Ithumwui mangāshong, ngacheiung ngacheivāda pāngmonbing leisai chi, thuphayākha. Kha ara Jishu Khristawui mangā eina permanent pāngmon leihaira, jida ana hāng. Therefore, he is able to save completely those who come to God through him, because he always lives to intercede for them. Pāngmon mangacheimana. Phukhayā khami chi, yao chi khuila phukhayāmila maningluimana. Awui asheena phukhayāmilaga, phukhayā khamipa hina, iniwui vang phayā khami sāda, ava katang mavaila ringhaoki changda, awui tuingashitla machilākmana. Mashimānluimana chi. Maringphānāmana. Ini khanili ngatangkhamiya ana, aman makhalei nali, aman saklāk eina sāngasak kaji mang maning. Nawui aman saklāk kahai mirin chi, khamayonla ana mayonmilaga, iniwui khayon khamāng kasā tharan, ruvaikhuikhavai, ngashikhuikhavai, tarala haipingmi, sāponla haipingmi kaji thāda. Makhaolui, makhaolui kaji ini khaniwui vang, bathroom hai kachakchakmi kahai thāda. Aruila ngatangmihai ithumbing hi, morei sālui sālui singba. Kha kachangkhat eina huikhami samphang kahai nava, nana morei kasā chiwui vang eina, naniwui khangashit chi makaimana. Kha chi makaisālala, ithumna theiki kajiva, khisāda makai thāda, makai jida ina sāngai sāra kaji tharan, sāva sāpai ko, nana sāngai sāpai ko. Kha nana sāngai sāthui kahai tharan, inina phaptāki kajiya, ina sāngai kasā hi, aruiva chili kashong chi, inina tangmihai pana phungshon ko. Na hi Vareshi sā tharan nawui shimkhurna chei jino. Inina mamayāngaisālala, matheisālala, nali Jishuna mahuimiranglaga, na Chipeewui shimkhurna. Chipee shina na hi. Nana hili khayon khamāng sāda khalei hi, Chipeena nali munglak sāngasakda khalei hina, Varivarali maphenpaimana. Kha nana Jishu khuisang shimkhur chi ngacheilaga, kathara nao kapharā thāda manglāli pharālaga, Varivarawui nao sāthui kahai tharanva, Varivarawui naolāk sālala, makakashung acham aram tuimatui hi, Jishu Khristana chānjam sālaga, nali ngacheimi mamānna ishi shimkhurli hithāda pam ko. Ishi shimkhurli hithāda ngahānngarok ko, ishi shimkhurli hithāda khayāshi ko kaji hi, Jishuwui tui hina ithumli phaptāngasak. Kha nana kayāngli shoklaga, miwui har ayung makha, naona har khayung yo aman chi avāvana konglui chi. Nana ishāvāva kashāngna ishāvāva leishi katheina. Ina mangzat pāzatlala, malungvātda kaharlapai. Anao maningluimeida mahāngparasai da pākazat hi. Nana malimlaga ground li kapi chiya, nava enjoy sālapai. Nashāvāva khayang kaji, nashāvāva chap kajila, ngayā mapipai chi. Ini khanina Varivarawui naona jilaga, mahānglu chi hāng, masālu chi sā. Manglāna khananglāki shi. Hiwui Manglā Kathara hi Bible na hāngpava, hiwui Manglā Kathara hi Varivarana, hi iwui nao kho da awui ownership hi sign ni tu, signature ni tu. Second Corinthians chapter 1 wui 21 chili sāda hāng. Now it is God who makes both us and you stand firm in Christ. He anointed us, set his seal of ownership on us, and put his spirit in our hearts as a deposit, guaranteeing what is to come. Mangachei kapai tuingashitna nali shimlui khuingasakra chi khuilākrana. Varivarana, na hi iwui kho da kapisang kahai. Masāshimānluipai, mathānmi hi. Asui shinaona, ashinaona chi okthui shok. Mibingna yangrālaga a hina, hina jilala, Varivarawui shongla i hi, Varivarawui naona jina, Varivara iwui naona, nawui naona kaji mang maningla, Varivarana na iwui naona ji machukla. Chivangna hikathā nao hina chānmā mariplaga, khu china hangmibing chānna chele jiakha, miwui shim khamong sākhailaga, tukkhuilaga, youthbingna chānna chele jiakha, ali leishida khalei pheomichingki kaji, anao sāchingki kaji, ava avā chili, chithang chānna chethangva, mathān chukchuk eina avada maungra jila, avāda mamangra jila. Shimli ungkāki jila, ala kathirki jila. Ungkālala mathumda alungli zanglaga zangpi thuingai jila. Phāzālala ava avā makhaleili mathumda khaikhuilaga zāngai jila. Pamla ishāva ishāvāli khayang kasakhaira chang kajiwui ningkachot china. Nanina kashong chi mayai sāda ala ringphālāk machimana wa. Inili mangacheila leishila pheomi sālala, inina morei sākahai tharan, inili Ephesians chapter 4 wui 30 li kahāng chi. Manglā Kathara chi machapngasaklu, makhanangngasakmilu. Vareshina morei sāmamānlaga mathānna chi kali leido. Mamathānpai. Chieina mi kaikhana, "Eish, hiya ngui hi chai ni, ta chānjam khi sāda, Vareshi sākahai mi akhana, tālāk eina Varivarawui zatthuilaga church makālui, thāda sākahai sāvā shung thihaira." Chikathā khi shito sāna. First John wui lairikli ithumna khayang tharan, chikathā mi nganāra ko, kha chikathā mi mahāngluilākla, morei sālaga khangashei kaphayakla maleiluilākla, Manglā Katharana ali convict sālaga kachot maleilākla, mulākla, yangsangphok eina zatthuihairakha, athumbing chiya haokaphok eina ithumwui alungli mazangphalungmana. Kachangkhatwui Varivarāwui nao maningphalungmana ji. They went out from us, but they did not really belong to us. Ithumwui eina shokthuikahaibing hi, First John chapter 2 wui 19 chili, athumva kachangkhat Vareshi maningda, Vareshi sāda rāleisā, zatthuishungkahai pa eina kahāngpava maning. Horthuilana arui laa akha sāki. Laa hili kakappa pa chi, Swedish nao. Ana Sweden eina atam akhali America li, New York li ot rāsā, Salvation Army li minister akha sāda rāsang. Laga a hi khiwui vang da hochakta makasāla. Kha awui habit hi khamang kachāwui sharuk akha zangda. Khangatei aponglila, ainna makhamayā ot ya sāhaoda, ali tukhuilaga phātokli samhai. Awui background hi kapi tharan version hi ngatei ngateida lei. Kha hiwui laa hili ina kakhui, Doctor Billy Graham Crusade Association research sālaga kakapiwui ya. Mayarnaopa hi phātokli zanglaga, ali marikhong luisanglaga narkahai chi, nar mamānlaga a thisanghaowa. Ali phātokli thupālaga phātokli khamong sungphang chi, ana kazingramwui khamong chi mathinglāk eina kathei samphang chi. Awui acham chakshi, awui makakashung chiwui vang, ana apam chili ngahuilaga pammi chi. Kha chithālala, marikhong luisang mamānlaga, awui kathi tharan manglāli ya, athumna purge. Kazingramli Revelation li zangda khaleiya, tekmateilāk kahaiya kazingramwui veikur chi, ali somilaga zangkhangasak chi, shitkasangwui mik eina chihānvālaga, ana hāngda, ya, Varivarāwui leikashi hiya, shengngai tharngai matakhak, thukna kachangkhat teizang, hi Jishu Khristawui makhangacheiya, atamna mangachei khangasaka, wuklungwui eina kharāla. Iya, mina ngahom zatda nashithai. Sākhalei mina ngahom zatda khalei nashina ngacheehaida yamkazat thāda. Ina morei sāhailaga Varivarāwui eina ngacheelaga yamzata. Sākhalei mina chaonaoli kapsihailaga, khamāchilaga, chaonao chili ngahomlaga kapkharar samphangda. Ili leikashi Jishu Khrista chili ina morei sālaga yamkazat chithāda, khamāchikahai thāda, Varivarāwui leikashi china ili kapsanghaowa kajipa chi, Varivarāwui tui phapkatā eina, ana tui sang. Iwui wuklung chi broken hearted yet he healed me. Kaikacham sākha ana raimi, lakhanaoli ana khangpao. Iwui mirinwui, shongzawui, singin lam kharā tharan, zimikna tunhailaga matangmangnanglakhui kahorli khalei kathā tharan, ina kazingramwui khamong chili vālaga vānganingra. Chitharan khangateiwui vang eina maningla, Jishuwui aman kashap chiwui vang eina, ashee aman kashap chiwui vang eina, i kazingram zangra. Huimi kahaiya, moreili okthuida khalei mi maringphāmana. Kha kachihān mashimānko. Kathi tharanva, khalāmi kahai akha thāda kazingram zangda. Horchuina sāmihaoki. The deep so great and wondrous, deep and mighty, pure, sublime. Awui ningli a thihaora da chungchulaga, phukahaiya mirin thāda hi thihaora kaji atamli, ali shukazata, ana training sā Timothy chi ningung. Ya Timothy, nawui chānli chi phaninglaga chang. Ina nali rāngarokngaina kho. Laga i kharā kha nana ninglumlaga, iwui ringkaphā chi peingasakki kaji ina kahaonai kha ara iya phādopli pamda lei. Paulwui khanaowa phādopli kachangwui maram chi William Hendricks na kahāng pava, awui phādop chi kharewui, nala mina visit sāpai phādop maning. Atungli akhura khamang leilaga, dungeon chili, ngalei khu chili, milila mangshun, tangmang tingkahai chili, ning teolaga, Vareli question sālaga, John the Baptist long thāda maningla, nachingrik eina Timothyli phaningunglaga, ana kakatom sāmi, Timothy, Varena nali kathar mirin ringkhavai hoshokmikahai kho. Inili ngatangkhami hiya haokaphok eina, before the beginning of time, te, aya ithumna hāng, haokaphok eina Varena plan sāpingngai sā kho. Laga hiwui plan sāpingngai ngatangkhami chi, Jishu Khrista china ithumli rāphongshokmi kho da ana hāng. Chiwui vang eina na mangachilo makhayaklo. Paulna hi kahāng pava, iya chang, hithāda awui pao kaphung sālaga khanang sālaga, iya makhayakma kho, maramva ina theikazak sak haira. Kala iwui ningli convince sālāk haira kaji pava, ina Jishuli horsangkahai ana mayonmilākra kaji hi confidence pi. 2 Timothy chapter 1 wui 12 li. Arui kashina khalei laga choir bingna athangwui pulpit hymn chi sāki kaji. Hili pamda khalei ithum katonga, athang chiya khimva thāda khangazā haophok laa nei chaoda, laa chi tui chi sātālaga, tui chi munna maphaning. Laa hi mayarnao akhana, matailāk eina, khayākalāk eina, America wui Civil War li vākazangna, apāngli naomeina kapchulaga apāng katat hailaga, raiwui ngarkahaiya prisoners of war thāda tukkhuilaga, phādopli ungkahaiya Major Daniel Webster Whipple da awui aming hi. Avāvana aming hi phoksangkhami tharan, anaowuili American nao politician akhali ngaluingasakngailāka. Hiwui politician pāwui aming chila Daniel Webster da hoi. Khiwuivang khala jiakha, politician pā hina America wui ningkhānwui vang saklāk eina phaning. Laga ana hithāda hānghai lei. "It is my living sentiment, and by the grace of God, it shall be my dying sentiment. Independence now and independence forever." Arui ina ringda leilakha, iwui ning, iwui kakhao chiya, kala Varena lumashanmida i thithangla, iwui kakhao chiya, ningkhān, kashukli ningkhān mang mangla, katang makhavai ningkhān china kaji hi avāvana nganākhuilaga, ningyāng ungna hāngda, anaomayaralila ningkhānwui vang otram khangathali zangsangngai. Chieina aming hi phoksangmi. Naomayara hi athum ya sakzālaga, akhama kathā rai chili vāhaina. Chiwui mangāli Fargo Bank li cashier sāda leisā. Ana vālaga ara tukkhuilaga, rai chili sāchilaga, cell li ungkapam chitharan, avawui hi Vareli katheishinao. Awui badge li avana side li New Testament akha sangmihaisai. Pamrak rak haida chair chili pamlaga, awui cell chili, ana thuiphā china Bible chi samphang. Chieina ana Bible chi pāchingmi chi. Chieina chair chili leida khalei male nurse akhana, ana kanung kanvākha Bible pāsāchingmi chi ana thei chi. Chiwui vang eina thangna yākha, naoshinao zingkum makarang chi akha hi rai chili ala sanglaga, ara rākazālaga cell chili pamlaga, awui thiki moment rāhaikha, naoshinaopa china nurse li hāng, lumashanmida ili, iwui khanao khaksui hi makhuiranglaga, kachikathā mi akhana seihā sāsangmi khavai, Varivarāwui mangāli iwui vang seihā sāmikhavai phāmilu da ngakaoching haowa. Kha nurse pa hiya Vareshi masāmada, seihā chi masāmitheithu. Kha ana chi kachungkha Major Daniel Webster li phaningungsi. Awui cell pālaga, rālu naoshinao akha thi jisai. Achotnai awui chotmi yanglu. Hāngmi hāngmi shi, nana kachida seihā rāsāmilu. Hai, i seihā masāthei. Ina morei kaphungnao. Nana seihā masāthei, khipāna seihā sāura? Thangkha kachida nana paipai kapā chi ina thei. Rālu na marākha ina mavāmara da ningtik hao. Webster hi nervous eina vāi. Vākacha. Naoshinao pa hi thāda amaili phongshokda khalei khangashei kachot ringkhala. Phasāwui khangashei mang maningla, ningli kharinga, ningli tangkhamang chi hili phongshokla kaji. Chieina ya, i seihā sāmilu jina. Daniel Webster hina khukti sang. Naopa chi pāng chi changsi. Pāng chi singda malaga, ana Varivarāli seihā sāi. Naopa chi vang seihā masārangakha, ana Varivarāli awui morei chi hāngkatserlaga, a chi misang. Ana chi chili misangkahai seihā sātharan, awui ningli pheokhami khangaleng chi rākhui. Chiwui thili, naoshinaopa chili, ana seihā sākhami chang, awui pāng hila singda khalei chi. Naopa hina tense sā, chila taplāk eina relax sālaga, release kasā chi, ana feel sāi. Amen da sangsa, naoshinaopa hiya khanāva mik pihai sai. Chieina Daniel Webster hithāda hānga, nao chili khi hāng, ana pāpatā chi. A look of peace had come over his troubled face. Chingri kahaiwui mayang chi ara, athangwui kachot china chingri kahaiwui hanungngai sai. Ina mashitsangsa da maram. Ali shichinlaga, ili huikhamiya Varivara china, ili shichinlaga, alila huimilāk kahai. Thangkha, kazingramli i samphangmira kaji, iwui kachihān. Naoda ali, zingkum 10wui thili, D.L. Moody, awui maram mahāngphāthura. Ana ministry evangelism li hozanglaga, hipa hi, laa shākhani lāngda ana kapkhui. Chiwui ngachaili athangwui china haokaphokli, Tangkhul laa eina kasā chi, chorus pa chi. Chithang hon phongshokmira kaji maningmei. Kha chorus chi haochapta 2 Timothy chapter 1 wui 12 li, laa kakappa hina kapsangda. Ana hāng, ina thei, i khipāli shitsangda i theichaowa. Ina wuklungli convince sālākhai ya. Ina Jishuli interest sākahai iwui mirin hi. Chithang chi misok asungda Jishuna mayonmilākra, mashimānmara. Ini khani kayākha ringphāto. Mashimānluiki kaji huikhami chi. Ini mashimān sālaga. Mashimānluiki kaji huikhami samkaphang mi thāda, ringshap khavai manglā kathar pangshap chi milaga. Inina mashichinlaga, inina khanangtumo. Vareshi makhamathān, Vareshi kachungkha leida lei, chi chai, Vareshi, Vareshi laa, kha mamathānmana. Maram masāya sāhao. Mahāngkhathuila tāda pamhaoda. Ningkachotda, khaningchot kahai thān, huikhami shimānhaira da maningmo. Nawui atsangwui vang eina na ringda khalei. Varivarawui makakai tuishit vang eina na ringda khalei. China inili kazingramli phungvāng. 2 Timothy chapter 1 wui 12. Hi Varivarawui tuina chorus pa. Choir laa sāmilu da i tāthuihaowa. Laa hi ithum tongna sāsa, ningli na kathā sālu kha, athumna khon tuida laa sālu. Khisāda Varivarana iwui mirin da akha kathā ana theising da. seihā sāda, hokthuivāsersa, Varena somiserranu.